German road amadi Tiger road pu Kuki Refugee Singna Makhoigi Maru Oiba Lifeline ni Haina claim TOURAKKHIBABU ZELIARONG United Front ZUF na CONDEMN TOURAKLI ZUF ki maikedi thadorokpa cherol amada ZELIARONG inpui naga furup Singna Kundaba lam fauduna Kuki Refugee Singna lambi semba yaroi lona yadaba maongda semba lambi asida mitop Singna drug puthok pusin tawduna yellow furup Singda achoba sething ama pire miyambu thawoidaba amadi namthak tawduna ZELIARONG inpui naga singi customary right pu khongaung nabagi thawong yaningde lambi sem liba mafam singa naknana duty tariba central force singna chapchaba masagi mathau tawduna yellow furup singda michang mikhai naibagi thavak tawdana chapchaba masagi mathau tawgadabani karigumba miyamgi apamagi mayokta thavak adumak tawduna leirabadi thokliba irang sing hena pauthok sauthorakani amadi lamdamasi hena amangbana pik thanduna atay state singa yengnabada sothana adumak leiragani haiba wafam thamlakli